Bolehkah orang Kristen minum alkohol? Minuman beralkohol adalah minuman yang mengandung etanol. Etanol sendiri adalah merupakan bahan psikoaktif, dan bila dikonsumsi, bahan ini dapat menyebabkan penurunan kesadaran. Bila dikonsumsi secara berlebihan, minuman beralkohol ini dapat menimbulkan efek samping gangguan mental organik atau GMO. Yaitu gangguan dalam fungsi berpikir, merasakan, dan berperilaku. Hal itu disebabkan karena timbulnya reaksi langsung alkohol pada sel-sel saraf pusat. Karena alkohol memiliki sifat yang adiktif, maka orang yang meminumnya lama-kelamaan dan tanpa sadar akan menambah takaran atau dosis minumannya, sehingga akan menyebabkan keracunan atau mabuk. Dan orang yang keracunan atau mabuk karena alkohol akan mengalami perubahan perilaku, misalnya menjadi ingin berkelahi atau... Melakukan tindakan kekerasan lainnya tidak mampu menilai realitas, terganggu fungsi sosialnya, dan terganggu aktivitas atau pekerjaannya. Akibat keracunan alkohol dan sering mabuk-mabukan, juga dapat menyebabkan perubahan psikologis. Orang tersebut dapat menjadi mudah tersinggung, bicaranya suka melantur, atau kehilangan konsentrasi. Efek samping terlalu banyak minum-minuman beralkohol juga dapat menumpulkan sistem kekebalan tubuh, dapat berdampak buruk bagi kesehatan, serta dapat menyebabkan kerusakan organ tertentu hingga memicu terjadinya sejumlah penyakit. Berikut ini adalah beberapa masalah kesehatan yang bisa disebabkan oleh konsumsi alkohol yang berlebihan. Yang pertama, gangguan sistem pencernaan. Yang kedua, gangguan fungsi hati. Yang ketiga, kerusakan pankreas. Yang keempat, kerusakan otak. Yang kelima, penyakit jantung dan yang keenam peningkatan resiko kanker. Berdasarkan kajian dan fakta tersebut, makanya di Alkitab orang Kristen dilarang untuk mabuk. Efesus 5 ayat 18 Dan janganlah kamu mabuk oleh anggur, karena anggur menimbulkan hawa nafsu, tetapi hendaklah kamu penuh dengan roh. Alkitab juga mengecam kemabukan dan akibatnya. Amsal 23 ayat 31-33 Jangan melihat kepada anggur kalau merah menarik warnanya dan mengilau dalam cawan yang mengalir masuk dengan nikmat. Tetapi kemudian memagut seperti ular dan menyemburkan bisa seperti beludak. Lalu matamu akan melihat hal-hal yang aneh, dan hatimu mengucapkan kata-kata yang kacau. Sebenarnya masih banyak ayat-ayat di Alkitab yang menuliskan tentang kemabukan dan akibatnya, baik ayat-ayat yang ada tertulis di Kitab Perjanjian Lama maupun yang terdapat di Kitab Perjanjian Baru. Namun itulah beberapa ayat di Alkitab tentang larangan memakan atau meminum minuman yang beralkohol, dan sebaiknya dihindari. Dan apabila kita memang sudah jatuh ke dalam dosa yang disebabkan oleh kecanduan alkohol dan mabuk-mabukan tersebut, maka sebagai umat Kristen, segeralah tinggalkan kebiasaan buruk tersebut. Berdoalah kepada Tuhan dan berusaha dengan sungguh-sungguh untuk bisa lepas dari pengaruh alkohol yang memabukkan. Dengan bertobat, maka kehidupan kita akan diperbaharui dan kita dapat menjadi lebih dekat kepada Tuhan. Maka dengan demikian, konsekuensi dari memakan makanan atau minum minuman yang mengandung alkohol dapat dihindarkan. Dan hal itu sekaligus mampu untuk menyenangkan hati Tuhan melalui cara hidup kita sehari-hari. 1 Korintus 3 ayat 16 sampai 17. Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah dan bahwa Roh Allah diam di dalam kamu? Jika ada orang yang membinasakan bait Allah, maka Allah akan membinasakan dia, sebab bait Allah adalah kudus dan bait Allah itu ialah kamu. 1 Korintus 10 ayat 31. Aku menjawab, jika engkau makan atau jika engkau minum, atau, jika engkau melakukan sesuatu yang lain, lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaan Allah.